Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Pak Deru. Kali ini saya akan mereview harga spare part ini ya. Ball joint bawah, ball joint atas, T-rod, rack and drag link merek Isuzu yang termurah. Harga ball joint atas ini ya dengan merek Isuzu harga termurah di toko online satunya 72.500. Jadi kalau dua buat kiri kanan harganya 145.000. Untuk harga ball joint bawah ini ya, ball joint bawah merek Isuzu paling murah Rp90.000. Jadi buat kiri kanan ada dua, totalnya Rp180.000. Untuk harga T-rod ini di toko online yang paling murah merek Isuzu sepasang ya, satu setnya itu Rp80.000. Untuk rack end dengan merek Isuzu termurah di toko online harganya Rp65.000 satunya. Jadi kalau dua Rp130.000. Untuk harga drag linknya paling murah merek Isuzu yaitu Rp185.000. Jika sedulur semua khususnya Panther kotak 25 ya, 23, 25 dan Panther pickup, jika mau ganti keseluruhannya ini di toko online, kalau kita belanja kita perkirakan harganya ball joint atas Rp145.000 2 piece, ball joint bawah Rp180.000 2 piece, T-rod Rp80.000 udah 2 piece ya, dan rack end Rp130.000, drag link Rp185.000. Jadi di total semuanya Rp720.000. Jadi dibandingkan dengan merek 555 yang kemarin saya review yang habis totalnya Rp1.070.000, untuk merek Isuzu yang termurah harganya Rp720.000. Jadi totalnya Rp720.000. Selisihnya dengan yang kemarin merek 555 dengan merek Isuzu yang ini termurah, selisihnya Rp350.000. Jika sedulur mau ganti idle arm ya, idle arm merek Isuzu, harga termurahnya Rp145.000. Dengan harga-harga tersebut yang telah saya uraikan, yang paling murah dengan merek Isuzu, sedulur semua bisa menyimpulkan sendiri ya, gimana kualitasnya barang-barang tersebut. Sekian review dari saya, terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.